Amini debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima na mga ramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Jamu akadongan na hinahulongan di bagasan guarni Tuhatta. Tabegema barita naudi di hita di bagasan mingguta sadarion. Ima sian sada Musa bidu 32 mamuka sian ayat 22 rodi ayat 32 songonon ma hatana dungi hehe maibana borgin nai di pangarahom mazolmana na duai dohot na posona boru-boru na duai dot anak na 10 sadai laho manaripari hatariparan jabok. Jadi ditugihom manasida patariparhon di batang aiki di pataripar nasa na di ibanai. Tading mahola si Jakob jadi Roma sada halak marsiranggut doho ibana rodi buha siangari alai dung diida dang lea tuduksa si Jakob di soro ma soitna jalangidul ma soitni si Jakobi di bain parsirangguton nasidei dungi ninna ibana ma balua ma ahu ainunga buha siangari alai ninna si Jakob ma dang hupaluaho da jolo di pasu-pasu ho au dungi ninna bawa iman dok ibana ise do guarmu si Jakob do ninna jadi ninna bawa ima dang be si Jakob do honong guarmu si Israel nama ai dialoho do debata do jolma jalamonang ho monak kodo dungi manukum ma si Jakob jalaninna ua pabua ma guarmu alaininna ibana ma buasa matung suku-sukunonmu guarhu dungi di pasu-pasu ibana disi jadi dibain si Jakob ma guarni parsiranggutani penien ainunga takas huida apalabohi ni debata jalanung malua tondiki dungi dina sinal puon nai pinieli bisar ma matanyari di ibana hape mekatekat ibana bain sui nai alanido ubain so di pangan hal Israel urat dol-dol rasi-rasi nuaing ala disoro parlumuan isui ni si Jakobi ido yang go sahakna dia mua kadongan na hinahulongan di bagasan guarni Tuhatta adong do hata nina tua-tua nama dok iai nasina matuai do tapuon ninna na tua-tuai dalam molo di hata Indonesia di dok siapa menabur angin dia akan menuai badai. Jadi merapatan ahanani ulani bana ido jalon na museng. Jadi masa do perhatani tu si Jakob alanya Parsolo ala dia kalna lau mangototoi na torasna sisa asa dapotan pasu-pasu ibana sian amangna dungina paduahon di pautoto nang hahana si Esau asa di pasahat si Esau tohonan siahan tu ibana hape siang giat do ibana na patuduhon dia mua kadongan di
pauto do tulang na di silaban nagabe simatuana marakal ibana holan laho di bana boruna si Rahel sianima ibana gabe mamora. Jadi ya mua kadongan molo taida sian nama sai boy do honon tors do ibana mangulau dosa. Tors do ibana mangulau tipu muslihat. Jala sian nak met be dungi gabe balgama diula si Jakob. Alani dia mau kadongan dung sukses ibana, dung dapot na di rohanai, tubuh mai di bana panol solion. Bah, ngamar dosa awape, ngasala awape, tu damang, tu haku, tu datulang, di do ibana songone. Alani, dung 20 tahun ibana, ditinggal kon huta tubuanna, martahi mulak baibana tu bagas nidamangna alai nunga jumuli ibana manopoti dosana nunga martangiang ibana tu debata asa dipade makma rohani amangna dipade makma rohani sesau mulak ma nasida dibuang maka paranganna, dibuang maka artana, dibuang masih dua lau pasatonna tu si Esau, ditaripari ma batang aik jabok. Dung sahalakna marsiranggup maibana dong sahalak disi marsiranggup maibana. Pola duduk nakin buha siang hari. Di parsiranggutan nai dan di padua ibana halak ni debata suruhan ni debata. Gariada gomos do ditiup ibana jalamonang gabe soro alakima soitna gabe ngedul ma mekat masih Jakob alani dang dipadua ibana sojolo di pasu-pasu si Jakob alani ma didok nakin aise maguarmo burjuru hana mangalusi si Jakob dowarku olak nyon dang si Jakob bedohonong guarmu alai Israel nama. Jamua kadongan adonan yang dohonon ni barita naudio tu hita di bagasan mingguta sadarion. Naparzolo ima. Marhite si Jakob dipilih debatado asa sian si Jakob ma permulaan ni bangso ni debata pasu-pasuan di bata HP si Jakob ulon na holan na mangototoi atong boy lo sada sukun-sukun apakah Tuhan Allah salah memilih Yakub menjadi leluhur menjadi Israel daong dang salah molo debatado nama milit dang ngadong nasala kedaulatan ni debatadoi hak prerogatif ni debatadoi molo pe dipildit si Jakob ima si parakal alhani ma dia mo kamanginang di ida debatado parsitutuan ni si Jakob namar sirangguton tu debata dang di palua ibana debata saleleng so di pasu-pasu
Jadi neng dohonon na tu hita ima halak na sai toktong marsirangkuto tu debata marparsaorat tu debata na jonok tu debata pola do sahatu nama dok dak kupalua ho saleleng sopa sombuk imana parjolo dapat dua dia mau kadongan radedo si Jakob mabuka dirina mabuka topengna nang pesala parakal ibana nama ngototo ibana alai marhite nasibkun ise dogoarmo holandidok ibana si Jakob di patedek ibana do dirina dang adong na buni dang adong na hukum alai jujur ibana madok parakal doau si Jakob doa garhu jadi dia mua kadongan saha porsion di patedek ibana do dirina dia dopan ni debata. Nang dohnon na tuhita mologio roham nang dapotan pas-pasu di debata topoti ma dosa. Bukka ma dirim tu jolo ni debata. Jujur maho dia dopan ni debata. Sude patedek mai tu debata. Songane detai di pate dek sude kahurangan topoti sandok dosami. Jadi halak na pate dekon nama buka rohana nama buka topengna nama buka hajatonna hadironna ido pasu-pasuon ni debata alani yang mau kadongan dang pola maila hita di Solo ni debata madok pardosa doa Tuhan ale Tuhan parjuji doa si pauto doa si parmabuk doa si panggete-gete doa asiroham sesama dosak undega dohita terbuka daripada sai tapopom di bagasan ruhatta dosata hagaliota hajatota haurangotta di jolo ni debata sai na sesaun di debata dosata jala jakonon ni ibana dohita napa tuduh homadia mua kadongan dukon na ditaluhon halak di debata di parsiranggutan nai jala di topo sisi Jakob sude dosana gabe olo maibana debata menunda rimasna gabe olo ma debata menunda mengalahkan dirinya sehingga dia tidak menghukum orang yang dikasihnya. Jadi naburzudo anggo debatattai para siro hado ibana molo tato poti dosata malua mauhum ni batas ya kita jala paluaunna mahita sien holani olo do hita manopoti dosata olo do hita pate de kodirita di jolona alai ingok mahata di debata di sada Johannes sada ayat sia madok molo di topoti dosata haposan do ibana jala bonar manesa dosata jala payason hita sian nasa hagiduwatta